I poison my mama, na the thing be that. No be my intention. Like, na your stepmom or na the one wey carry you make you come this world? Na my real mama. You too say na my stepmom. But this one na my real mama. My dad is late. That's what it's all. And my mom is the one training me. Wait, bro. Na only your momsy you get for now. Your poor ma no dey. And now you see girl fit still do this thing. You wan go poison the only person wey you get for family. Whether the girl use juju, abi whether the girl use jazz, whether the girl use otumokpo do me. Alright guys, you already know it's your guy Eze Reloaded. Guys, when I tell una say things dey sup, things dey happen. I just dey, this guy text me say Eze, he wan see me. Say he don get this thing wey dey disturb am for short time now. Say he wan tell my fans say whether he go fit see help. When I tell una say things dey happen, see, if you know you are coming across my page for the first time, do as well to follow my page because you have a lot to learn from this page. I no wan just go much, I just ask the guy wetin sup. How far, bro? I just want make you just go straight to the point why you been dey text me. Omo, na family issue, I swear. The thing just dey disturb me for mind like this. I no fit sleep. I no fit just sleep. Na the thing be that, I no fit sleep. The thing just dey disturb me. E dey as if when I dey try sleep, the kind nightmare wey I dey see, like say something dey chook me, like person dey pursue me, dey chook me like this. Like, as I just dey, the thing go dey tell me, "Go confess, go confess, go." The thing dey chook me, the thing dey disturb me. So wetin be that? Omo, bro, the thing be say, I dey shy sef. I dey shy to even talk am sef. I dey ashamed. I dey ashamed because the thing be say, na just one girl like that wey I date o, wey dey, that, omo, one girl wey I date like this, wey, okay, I poison my mama, na the thing be that. And, omo, bro, calm down. No rush this your talk. Abeg, no rush. Calm down. You say you do wetin? I say I poison my mama. No be my intention. You poison your mama? I swear, no be my intention. Like, na your stepmom or na the one wey carry you make you come this world? Na my real mama. You too say na my stepmom. But this one na my real mama. Bro, wetin sup? Why you poison your mom? Why you go do that kind thing? See, the thing be say, you get this girl, I wan marry her, you understand? I wan marry this girl, but my mama dey tell me say make I no marry this girl. I no know. I no know why she dey tell me say make I no marry this girl. She dey tell me say make I no marry this girl, make I no marry this girl. Unto say my momsy dey na church kind, na church person, shey you get. She dey tell me say make I no marry this girl, make I no marry this girl. See, I go like ask you this question. Why your momsy tell you say make you no marry this girl? Da, bro, omo, na just because of the place wey the girl wey I been love, she, why, man, no say I no even love am again. The place wey she from, na tribe matter, shey you get. Like, the tribe no align, the tribe no rhyme with, my momsy no just like the Okay, your momsy no like the tribe wey she come from. I swear, na the thing be that. And the thing just dey pain me. So wetin be the main issue now between your momsy and the girl? Actually, I no just know whether this girl, I like this girl. I no know whether sef, whether na juju, abi whether na jazz wey this girl do me. She come tell me say make I go poison my mama. Na the thing be that. I just go poison my mama. That na the thing just dey pain me, I swear. The thing be say, na she push me make I just go so that we go dey together. Na the thing be that. Wait o, you dey try say na your girlfriend from another mother fit come dey get this right to push you make you go poison your mama? You know, the thing be say, love, omo, actually, they talk say love dey blind. They say love is blind. Na the thing be that. Even if love go dey blind, na im make you go poison your own mama? Na wetin I talk na, whether the girl use juju, abi whether the girl use jazz, whether the girl use otumokpo do me, na the thing be that. And the thing just dey pain me, like, e dey really pain me. E dey me as if person dey chook me for dream. I no fit sleep like this. Na the thing be that. I no fit sleep. So this girl, where she dey? See, this girl sef, she no even dey. She come at that kind matter, the thing come gbas like this, the thing come cast. She understand? The thing just, she no even come dey here sef. She just come comot, just travel. She tell me say she wan travel for something, something like that. So, like this, your poor man now? Actually, my dad is late. That's what it's all. And my mom is the one training me. Wait, bro, na only your momsy you get for now. Your poor ma no dey. And now you see girl fit still do this thing. You wan go poison the only person wey you get for family. Omo, and the thing be say the girl is an orphan, like, she doesn't have a dad or mother, something like that. So she's living a free life, shey you get. And maybe from the way I'm now seeing it, she wanted me now and to also live a free life so that two of us can be together and marry. That's just, but my mom doesn't want me to marry her, and she pushed me, and as I said earlier, whether maybe na jazz abi na juju wey she use me, wey she use, I So, just like this, your mumsy don pass. I swear, my mom, me, my mumsy. Yeah, your mumsy, your mumsy. No, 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 she never pass. She just, e be like say na the, because she's a very strong Christian, shey you get. So maybe God just help am, shey you get. And me sef, I no be this kind person wey dey go church. And my mumsy no dey, mumsy dey force me, force me, force me. She be strong Christian, and na why the poison no work for am, shey you get. And Like, the poison. The poison no dey alive now. So how, like, if something wey me herself, me and my babe, we dey there, I put the this thing. She come even turn the food, like, na for food wey I put am, she turn the food, we put am, I just say, "Ah, mama, mama, collect." She chop am, chop am, chop am. Nothing do her. Nothing do her, but she be dey complain say her belle dey pain her, her belle dey pain her. Before you know, she just lie down. We think say, ah, omo, the thing don, she don pass. As we just go back, we just see am stand up. I was like, "Ah, Jesus, how, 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 God?" But the thing is, I don't even know the courage. I don't know what to do. How I go go and stand in front of her and tell her that, "Ah, mommy, see o, mama, see o, na me poison you, or see, na your pikin wey poison you." That's just the son, and I'm the first son. I saw your video on Facebook and, yeah, on Facebook and Facebook Reels and Facebook videos. So when people were confessing things like that, doing stuff that you're helping them. So I said, "Make I just message you whether you go fit just help me. Whether you fit just help me, you understand? So I go fit go beg am, because me, I don't have the courage. I don't know wetin my mumsy fit do me. Na the thing be that." I just say make you come help me. I just message you. I don try message you, drop message, drop message, drop message. Even for comment box, drop, drop until you come see my message now. So, like this, you wan make me and you now go now go beg your mumsy? I swear, that's just the stuff that I want, because I no wan get any issue with my mumsy. I don know am. I don sabi say, ah, to have a mother is really worth it. Person wey no get mama dey miss a lot. Person wey get mama, e gats hold am tight. And I don love my mumsy now. That girl don do me strong thing. Guys, omo, see, una tell una say things dey happen, things dey sup. Una don hear from the guy. Imagine, girl. When they say fear women, you think say na play. See, guys, I don't want to go much here. I think I'll be going with him to see the mom so that I can also beg the mom on his behalf if he can forgive him. I know there's no sin that cannot be forgiven. But guys, you just drop your opinion in the comment section. Don't forget to share the video.